orn nyei mienh muoz-doic aac, Iu-Mienh fun channel zorqv yietv taux zuqc mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic mbuo baengh orn nyei fai? Yie yaac yiem longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic, ih muonz aengx maaih kuv ziangh hoc duqv daaih cuotv daaih caux jienv mienh muoz-doic naaiv juangc jienv, gapv jienv hnyouv, gapv jienv qaqv, gapv jienv za'eix naaiv hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Mienh muoz-doic, ih muonz naaiv mbuo hoqc taux Lomaa Sou da'5 zaang. Mienh muoz-doic mbenc ziangx meih mbuo Ging-Sou, koi ziangx Ging-Sou zuov jienv. Aav dangh mbuo doqc bieqc Lomaa da'5 zaang, mienh muoz-doic aac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv. Mbuo maaih nduqc dauh Tin-Hungh, nduqc dauh Ziouv. Mbuo maaih nduqc dauh fin-saeng se dongh mbuo Singx Lingh. Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng haih daaih jienv mbuo hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv bun mbuo hoqc liuz haih bieqc hnyouv. Mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo se caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong, bun mbuo lomh nzoih caux Ziouv gorngv waac liuz, bun Ziouv nyei waac haih ziangh jienv mouz dauh mienh hnyouv, mienh muoz-doic. Ginv longc zuqc deix doqc Ging-Sou, maaih deix taan daaih gorngv maiv junh gorngv maiv jauh, yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov mienh muoz-doic guangc zuiz. Hnangv yie gorngv wuov, maiv zeiz gorngv yie haih cuotv daaih njaaux mienh muoz-doic se maiv zeiz. Yie yaac zuqc hoqc, yie yaac zuqc hiuv, yie yaac zuqc caux Ziouv gorngv waac jiu tong camv nyei. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh bun mienh muoz-doic mbuo maaih ziangh hoc, zorqv jienv mbuo ziangh hoc caux yie nzoih naaiv juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo hoqc liuz haih bieqc hnyouv oc. Bun naaiv deix Ging-Sou aac haih orn duqv mouz dauh mienh hnyouv, mienh muoz-doic aac. Mv dungx la'kuqv zatv like, zatv share, zatv subscribe, zatv share camv deix. Hnangv yie gorngv wuov, share cuotv mingh bun dongh maiv zeiz caux yie zoux guanh fai caux meih mbuo zoux guanh zoux doic wuov deix, bun ninh mbuo haih duqv haiz. Maiv gunv ninh mingh ndeic zoux gong, yie haiz yaac fih hnangv nyei, bun ninh koi duqv nqoi ninh điện thoại, koi duqv nqoi ninh โทรศัพท์, koi duqv nqoi ninh phone, bun ninh maaih buonc haih duqv caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv, bun haaix dauh haiz liuz deix Ging-Sou aac, bun naaiv deix Ging-Sou aac haih orn duqv mouz dauh mienh nyei hnyouv, haih tengx ninh mbuo zorqv duqv cuotv ninh you-nzauh, zorqv duqv cuotv ninh naanc zingh, bun mbuo dauh dauh dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien, yaac mv dungx bun mbuo maaih mbungh mbienv nyei hnyouv aac. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaiv, mienh muoz-doic. Hnangv yie gorngv ginv longc zuqc deix oc. Jiex naaiv daaih mbuo hoqc bieqc Ging-Sou, mienh muoz-doic, mbenc ziangx Ging-Sou fai mbuo doqc bieqc Ging Lomaa da'5 zaang oc. Muangx gaax Ging-Sou maaih haaix nyungc njaaux mbuo oc. Lomaa da'5 zaang domh nzaangc gorngv, mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei. Nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aac. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Lomaa da'5 zaang da'1 yiemc. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Lomaa da'5 zaang da'2 yiemc. Weic zuqc mbuo sienx kaux Giduc, ninh ziouc bun mbuo hiuv Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo ih zanc duqv nyei en. Mbuo a'hneiv haic weic zuqc hiuv dingc mbuo oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Lomaa da'5 zaang da'3 yiemc. Maiv daan naaiv hnangv, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Lomaa da'5 zaang da'4 yiemc. Mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv. Mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Lomaa da'5 zaang da'5 yiemc. Hnangv naaic, maaih lamh hnamv maiv haih bun mbuo piatv, weic zuqc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Lomaa da'5 zaang da'6 yiemc. dongh mbuo maiv maaih qaqv tengx duqv mbuo ganh wuov zanc, Giduc ei Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc weic zuiz-mienh daic. Lomaa da'5 zaang da'7 yiemc. Weic gan leiz-latc muonc nyei mienh daic se aqc nyei. Weic kuv mienh daic nziex haih maaih dauh baav gaamv daic mv bei. Lomaa da'5 zaang da'8 yiemc. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. Lomaa da'5 zaang da'9 yiemc. Ih zanc mbuo kaux Giduc nyei nziaamv ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, Giduc yietc zei oix njoux mbuo, maiv bun Tin-Hungh nouz. Lomaa da'5 zaang da'10 yiemc. Mbuo corc zoux Tin-Hungh nyei win-wangv wuov zanc, Tin-Hungh nyei Dorn daic mingh bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih zanc mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh nyei Dorn nangh daaih ziangh jienv ziouc yietc zei oix njoux mbuo. Lomaa da'5 zaang 11 yiemc. Maiv daan mbuoqc naaiv, mbuo a'hneiv weic zuqc Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Domh nzaangc, Aa^ndam caux Giduc naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh da'5 zaang 12 yiemc. Laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen. Zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Lomaa da'5 zaang 13 yiemc. Tin-Hungh maiv gaengh bun leiz-latc mienh wuov zanc, zuiz yiem baamh gen ndaangc aqv. Mv baac yiem haaix maiv maaih leiz-latc, yiem wuov maiv funx maaih zuiz. Lomaa da'5 zaang 14 yiemc. Hnangv haaix yaac baac, yiem Aa^ndam nyei lungh ndiev taux Mose nyei lungh ndiev, zuqc daic nyei qaqv gunv jienv maanc mienh, liemh maiv baamz zuiz hnangv Aa^ndam baamz nyei zuiz wuov deix yaac zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Aa^ndam zoux nqa'haav oix daaih wuov laanh nyei nyungc zeiv mv baac ninh mbuo i laanh maiv fih hnangv. Lomaa da'5 zaang 15 yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic caux Aa^ndam baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Laaix yietc laanh mienh baamz zuiz, mienh camv nyei zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh nyei en caux ninh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic gauh hlo jiex. Dongh ninh longc yietc laanh mienh, Yesu Giduc nyei en bun mienh camv duqv nyei zingh nyeic. Lomaa da'5 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic caux yietc laanh mienh baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Yietc laanh mienh baamz yietc nzunc zuiz ziouc zuqc dingc jienv zuiz aqv. Mienh camv baamz zuiz mv baac weic Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa da'5 zaang 17 yiemc. Laaix yietc laanh mienh baamz nyei zuiz zuqc daic nyei qaqv ziouc gunv jienv maanc mienh. Mv baac Yesu Giduc nduqc laanh mienh zoux nyei sic hlo duqv ndongc haaix camv, weic zuqc dauh dauh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei hungh en ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv yaac duqv kaux yietc dauh mienh, Yesu Giduc, yiem seix zaangc duqv gunv. Da'5 zaang 18 yiemc. Hnangv naaic, laaix nduqc laanh mienh baamz nzunc zuiz, zuangx mienh zuqc dingc zuiz. Fih hnangv nyei, nduqc laanh mienh zoux nzunc kuv sic ziouc bun yietc zungv mienh benx bungx nqoi nyei mienh duqv ziangh jienv. Lomaa da'5 zaang 19 yiemc. Nduqc laanh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zuangx mienh ziouc benx zuiz-mienh nzengc. Fih hnangv nyei, nduqc laanh mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, zuangx mienh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa da'5 zaang 20 yiemc. Tin-Hungh bun leiz-latc yiem naaiv lungh ndiev zoux bun zuiz jaa camv jienv faaux. Mv baac zuiz yiem haaix cuotv camv, Tin-Hungh nyei en yietc zei camv jienv faaux. Lomaa da'5 zaang 21 yiemc. Hnangv naaic, zuiz gunv jienv bun mienh zuqc daic. Tin-Hungh nyei en yaac fih hnangv nyei gunv jienv bun mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac bun mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Lomaa Sou da'5 zaang mbuo doqc nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei, hnamv nyei, gorngv nyei, nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux tov horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng aac, koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aac. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac. Lomaa Sou da'5 zaang, mbuo se duqv doqc nzengc njiec mbuo naaiv. Yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic hnoi mbuo doqc bieqc da'6 zaang oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic lomh nzoih cuotv daaih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic, bun mbuo hoqc liuz haih bieqc hnyouv, bun Ziouv nyei Ging-Sou aac zaangh buangv muoz-doic mienh hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng a'hneiv gorngv wuov, mv maaih ganh dauh fin-saeng, mbuo maaih nduqc dauh fin-saeng, mbuo maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn ceix cong-mengh buangv nzengc mouz dauh mienh hnyouv, bun mbuo juangc jienv hoqc liuz yaac haih bieqc hnyouv, mienh muoz-doic aac. Maiv dungx la'kuqv zatv share camv deix, zatv like, zatv subscribe, hnangv yie gorngv wuov deix share cuotv mingh bun mienh muoz-doic naaiv lungh ndiev caux meih mbuo zoux guanh zoux doic fai caux yie zoux guanh zoux doic wuov deix, bun haih duqv haiz, haih maaih buonc caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Bun haaix dauh haiz liuz deix Ging-Sou, bun deix Ging-Sou waac orn duqv ninh hnyouv, haih tengx ninh zorqv duqv cuotv ninh you-nzauh, zorqv duqv cuotv ninh naanc zingh, bun ninh mbuo dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv mienh muoz-doic aac. Hnangv yie gorngv wuov ginv longc zuqc deix oc. Haaix joux doqc daaih maiv junh, doqc maiv jauv, yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz. Mienh muoz-doic meih mbuo haaix dauh maaih sou, maaih ziangh hoc haih koi doqc gan jienv mingh wuov deix, tengx goiv zuqc ginv longc zuqc wuov deix. Yie laengz zingh meih mbuo caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, mienh muoz-doic. Hnangv yie gorngv wuov, maiv zeiz yie haih njaaux mienh muoz-doic. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh bun meih mbuo zorqv jienv mbuo ziangh hoc caux jienv yie. Yie naaiv hoqc sou yie yaac haiz ndau wuov gauh maaih hnyouv qaqv oc, hiuv duqv gorngv maaih mienh muoz-doic mbuo yaac caux jienv hoqc oc, maiv zeiz yie ganh hoqc hnangv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn oc, mienh muoz-doic aac. Yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic kang oc. Nqa'haav laai naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. cong-mengh buangv nzengc mouz dauh mienh hnyouv. Yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic kang oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz yie buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn taux mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Baengh orn nyei mienh muoz doic aac.